Hello guys, good evening. Gagawa tayo guys ng avocado ice cream. Tara guys, samahan niyo ako. Ito na guys oh, ng avocado. Yan. Yummy yummy. Tara guys oh. Guys, ito na, inagyan natin ang Nestle cream. Yan, galing po yan guys sa Rosen. Sa Pris. Dalawang Nestle cream at isang condensed milk. Yan. Yan guys, i-blend natin ang Nestle cream. Guys, okay na po ang Nestle cream po. Nilagyan na natin po guys ang condensed milk. Para may lasa na po siya. Yan po. Yan guys, po ang condensed milk.